et kiiremad võib-olla teevad seda 4-4.5 minutit. Võib-olla ka viiega ollakse ikka tagasi. Kui 2 minutit kulus, siin ujumise ja garderoobi peale 5 minutit otsa, see tähendab 2.5 minuti pärast võiks olla juba esimesed siin meie juures tagasi. Aga saame näha, kuidas tuul, kuidas tagasi pööre, kui palju konarused rikuvad tempot. Ja tuleb siit kella juures sisse. Paremale keera paremale. Nii, väga hästi. Ja esimesena on tagasi siis kohe Rando. Lõppesõidus kulus 2.46. Ja esimesena tõdukuna on Perit, aga vahepeal oli veel Jakob. Jakobil läks 2.59 lõpparajal, Randol 2.46, Peritil 3.25, millest 10 sekundit läheb nüüd minu kapsaaeda. Aga Perit on hea kiire jookse ja kiire vahetusala. Ja võtab selle ära. Võtab Jakobi kohe kinni. Mitte keegi näitas selle aju vaba võistlusi. Mina siukestel rohkem ei osale. Vahetusalas ongi väga kiire. Jakobil 26 ja Peritil 24 sekundit. Kui nüüd tulevad ka tagasi kõik ülejäänud võistlejad. Melissa, Lisandra, Rando ja Robin. Nemad on nüüd hetkel vahetusalas. Kolmekesi enne ratta sõna, siis võtad tiivri. Number ette ja võib minna jooksu rajale. Ja saame nüüd huviga vaadata, kas tuleb tagasi esimesena, kellega koos Perit reks oli Jakob ja Rando. Antke mulle nüüd andeks. Jakob oli see. Jakob ja Perit läksid esimesena jooksu rajale 400 meetrit. See käib vägagi kiiresti. 200 sinna, 200 tagasi. Nii, kas paistab juba kedagi midagi? Levitage kuri pealt, kui tuleb. Ja juba tulevad. Nii, aga Jakob on esimesena ikkagi tagasi. Jakob on juures 155, numbrit kannab. Ja saab jooksu ajaks 1.58. Ja Perit on siis tüdrukute võitja. Kas tõesti need 10 sekundit, mis mina ära rikkusin, maksidki Peritile nüüd üldvõidu? Võtan kõik kahjud enda kanda ja kompenseerin parimal viisil. Aga tulemused on kirjas ja mõlemad on ikkagi üks poiste ja teine tüdrukute võistluse võitja. Ja lõpptulemused ka. Jakobil 7.35 ja Peritil 7.47. Ja jooksuajad on Jakobil, jah, et ma võtsin 1.58 ja Peritil 2.08. Nii, järgmisena on 160 Rando Kebja. Lõppaeg 8.23, kaotus kõitsele 47 sekundit. Jooksuajale kulus siis 2.19. Nii, Lisandra Kraus. Saab lõpp tulemuseks 8.38, 1 minuut jääb võitjast lahutama. Nii, seal kus kaamerad filmivad, ärge ees seiske. Jääte kenasti pildile või kui seisate, siis määratage vähemalt. Ja Melissa on veel tulemata. Ja Melissa tõuab ka kohe
finišisse ja sellega ongi laste võistlus kirja saanud. Millis sa saab ajaks? 9.09. Ja sellega on laste võistlus lõppenud. Tubli. Maikel on edukalt finissis, saab lõpuajaks 22.11. Jooksule kulus 6 minutit ja 10 sekundit. Tänase võistluse siis noorte distantsi võitja. Maikel Magnus välja! Järgmisena läks Anna meil jooksurajale ja võib küllalt julge pakkumise teha, et Anna järgmisena ka siia finistisse saabub. Jälle ootame märguvandeid rajal, kas on juba näha? Ja on näha. Ja Anna tuleb. Kontrollid jälle numbrid, kas on korrektselt ees. On, harjunud liikutused on juba paigas. Anna Helene Rauk, tüdrukute võitjana. Täna siin noorte distantsil tulemusega 23-26 meie Eestis läbi libisemas. 1.15 kogu summana jäi Maikeliga vahe. Aga tüdrukud on ikkagi omas klassis ja poisid omas klassis ja järgmisena Victoria Kraam. Ja jõuab veel enne ära, kui tagant tuleb. Ja Victoria on kohal, saab lõpp tulemuseks. 23.53 ja Johan Pajur on väga kiire jooksu teinud 5.11, võttis tubli minuti veel järele tüdrukutele. Aga õnneks sai rada enne otsa või kahjuks sai rada enne otsa. Ja siis ongi poiste tuua Maikel ja Johan ja tüdrukute tuua Anna ja Victoria on võistluse kirja saanud. Ja ootame veel Kerti. Ja siis ongi noorte etteaste lõppenud. Tuleb! Ja Kert on ka meie ees. Ja kas me saame siis ka kohe poodiumiga jälle jätkata? Nii, ma tean küll, mis Kertil ebaõnnestus. Et see number 13, Kert, sulle tarkuseks, tuleb panna tagurpidi ette. Et siis ebaõnn, tagurpidi oleks siis õnn. Ja tuleb 29 minutit startist kulunud. Ja kas meil on Erik Leetma siin? Rattalt maha kenasti. Ja tuleme siia kella juurde. Ja Hannes Kiipus. Rattarajal veetun aega 23 minutit 28 sekundit. Esimesena on nüüd vahetus alas. Järgmist meest veel ei paista. Hannes on meeste 40. Grupis juba võistlemas ja kui isegi Eerik ja Martin peaksid tal selja taga olema, siis on ikkagi veel võistlusklassi võiduks piisav edu juba kogutud, aga 2,5 kilometrit jooks on veel jäänud ja palavaga ja peale kiiret rõttasõitu võib seal ka veel ühteist juhtuda. Aga Hannes minemas. Näeme kohe palju vahetus alas kulus. 50 sekundit. Ja keeran numbri ka ette. Siis on nagu kõik korrektne. Kui nöödi tuleb järgmine võistleja. Meil vahetus ala joone juurde. Saame kohe näha, kellega on tegu. Ja ei olegi veel Erik. Ja tegemist hoopis ongi nüüd Martiniga. Martin on meeste võistlusklassi liider nüüd.
ja tema taga järgmisena Kraus. Need on Indrek Kraus, Eerik on nüüd veel kaugemale maha jäänud. Indrek Kraus on ka nüüd meeste 40. Gruppi võistleja ja tema peab siis nüüd Hannesele kuidagi järele jõudma, et esiotsa või esimesele kohale võitlust pidada. Ja vahe oli vahetusalasse sisenedes. Näeme kohe, kui välja läheb nii lihtsam arvutada, siis on võrdsed kohad. Nii, Indrekul on vahe siis täpselt 1 minuut. Ja vahetusalas kui 30 sekundit, et kiire vahetusala andiski kohe 15 sekundit tagasi. Ja Martin Teetsov meeste grupis, vahetusalaks kulus 46 sekundit, rattarajal 24.38. Tuleb järgmine. Ja järgmine võistleja, kellega meil on tegu. Need ma ei ole. Äkki Tarmo Jänes pakume, vaatame, kohe saame. Putukad ei jookse ette. Number 46, Tarmo, jo. Tarmo Jänes tuli meil vahetusalasse. 26.01 kulus rattarajal. Ja Tarmo on meeste 43. Positsioon praegu. Ja kui veel Indrekut üritada püüda, kes on umbes minuti jagu ees, ära vanguta pead, miski pole võimatu, Indrekul on ka raske. Oli teine sama hapunaoga. Aga proovio peab, kõike võib veel juhtuda, 2,5 kilomeetrit on minna. Ja Tarmo läheb jooksurajale. Ja Tarmo saab vahetus ajaks 44,4 sekundit. Kus nüüd kaotus on? Meil on lõpus siis kui võrdetavad siis näin. Aa, see enam vähem võrdlet. Vaata meid lõpp siin summa aegasid. Ja siis, et kaotusega panna ei saa? Jooks, see on pikk parem tuleb siis. Peale igatest klikki näidata nüüd siis. Kui siit kolmas on täidetud, siis näite selline arvutus. Kui nüüd järgmine täidetud... Korra ära teed, siis on hästi. Ne? No ja siis mina kudutad jälle. Kui selle pikka jada uuesti kontrollid üle. Järgmine. Ja järgmine võistleja on saabumas vahetusalasse. Ei passioon kostüümiga, aga ühtegi sellist ei ole meile märgitud. Rait Raidma. Rattarajal kulutas aega 27 minutit ja 17 sekundit. Ja järgmisena Ivo Kevastik. Tema on meeste 50. Gruppi liider hetkel. Ja kas nüüd on meil siin nooremad? Jep. Osale jääb näha, kas nüüd on meile siis Eerik lõpuks tagasi. Vanad staarid rattarajal teevad kiiret hoogu ja Eerik on tõesti tagasi. Aega kulus 28.43 rattarajal. Vanad kiusasid noort poissi. Seitsid selle rongiga mööda. Aga noorte grupis on ikkagi Eerik liider. Ja saab oma ikkagi ära teha. Ei, Mihkel Tikker palu. On rattarajalt tagasi. Triatlon Estonia esindaja. Akkude vahetus ja Mihkel kulunud rattarajal 27.33 ja tema taga Hargo Valaus. Ei, Reigo Kebja, vabandus, 28.07 ja Mihkel kulutas vahetusalas 54,6 sekundit ja kas Mihkel on meeste kolmandal positsioonil äkki?
kaks ja kolmas, jah. Mihkel on kolmandal kohal. Et ergutage teda, et ta suudaks seda kohta hoida või isegi parandada. Jooks on Mihkli ikkagi kõige tugevam ala ka olnud viimastel aastatel, viimastel võistlustel, kus me teda näinud oleme. Et jääb näitaja ja direktori töö kõrvalt aegada jooksmas veel käia, nagu ta ise ütleb, et siis kui kõik päev on lõpetatud, siis kell õhtul 10.11 tema saab minna trenni. Ja Reigo Kerja vahetusalas kulutas 51 sekundit. Nii 9 võistlejat on meil siis kohal, 11 järelikult tulemata. Tuleb juba rohkem võistlejad korraga. Siit rattarajalt maha. Kolm ratast hakkas kohe siin silma põisa tagant. Ja tuleme see kella juurde. Ei lähe otse. Kella juurde tuleme. Nii, kes see kuulan tähelepanelikult. Briefingu minuteid siis nüüd läks 3 sekundit selle nahka. Aga kes siin tulid siis? Argo Kalaus, Jüri August Kirs ja Urmas Kaidme. Ja kulutati rattarajale vastavalt siis aega Argo 30 minutit, Jüri ka 30 minutit, täpselt võrdselt läksid ka koos järelikult. Ja Urmas 28 minutit, see igal tal kulus ujumisel järelikult rohkem aega või vahetus alas. Aga poisid nüüd kiire vahetus ja saate veel kellegi eesjooksest kätte, sest minejaid oli ja nad ei läinud üldse siit väga ammu. Meeste 50. Gruppis on nüüd Argo ja Urmas ja teie ees on Ivo Kivastik, et te jagate nüüd siis teist ja kolmandat kohta. Klaarige see asi nüüd viisakalt ära, järge jätke päris lõpu peale, et eeske enne selgeks, siis jäävad kõik ellu. Kalaus tegi selgeks. Kalaus juba läks jooksurajale, kulutas aega 53 sekundit. Kiiver ka maha võtta. Nii, ja Jüri läheb järgmisena. Mulle rumbar maha kõrge. Aga Ergo Evisalu tuli vahetus alasse. Ja siis on nüüd kohe väike eksimus ka. Number jäi maha, number ei tohiks maha jääda. Aga kui ta on sul vahetus alas, pane ta siis peale. Et täna on selline omavaheline sõbralik võistlus, karistusi ei määrata, aga täidame ikka põhireegleid nii korrektselt, kui ikkagi suudame. Ja siia on päris kenasti läinud mõned pisi asjad ja see on kõik siin tänase treeningu juures andestatav. Nii, Ergo Evisal on siis vahetusalas, kulus rattarajal aega 29.07. Ja tulemas järgmine, kes meil on järgmine? Piret, Karis, Olesia, ei ole, meeste rahvas on. Ja meeste rahvas on... Kes viimasena läks? Raul on, nii. Ja ongi, Raul on rattarajal kõik tüdrukud kinni püüdnud ja siis positsiooni parandanud kohe 6 koha võrra. Ja Ergo läks siis rattarajale aega kulus 1.04. Ja nüüd tulevad siis tüdrukud. Piret, Karis, Olesia, Laura, Ritve, Mari. Kaks neist on siin. Ja tuleme siia kella juurde, ei ürita kuskilt midagi maha viilida, ei ole korrektne, sealt minnakse välja. Ja Raul saab ilusti rahulikult välja minna, ilma et kellegi kokku võrkaks. Ja meile tulevad siis sisse Olesia ja Piret. Ja nende taga, see on Karis äkki, ja on Karis. Rattarajal kulutasid siis aega Piret 32.12. Olesia. Võitja tuleb.
Nii, ja vaeval tuleb meil siis võitja tuppa, aga et magasin maha ilma, et keegi oleks kaugelt hõiganud. Ja tänase võistluse selle distantsi võidab Hannes Kiipus lõpptulemuseks 40-40-01. Nii, ja siis tulevad ka ülejäänud tüdrukud. Laura, Mari ja Rikve. Nii, sellega on rattaetapp lõppenud. Ja nüüd kiire vahetusala, näidake tüdrukud, kuidas garderoobis toimetatakse. Numbrit korrektselt ette. Teiselt poolt välja, ei tule siit tagasi. Ilusti kõik käivad selle vahetusala ühtes suunas läbi. Üks korrektuse osa samamoodi. Teine lõpetaja. Ja kes on teisena meil kohal äkki? 231. Indrek. Indrek Raus. Ja Indrek saab lõpuajaks 41.38. 58 sekundit jäi lahutama siis tänasest võidust. Ja need on siis meeste 40. Gruppi võistlejad. Et hunnik poodiumi kohti on veel jagamata. 2.40. Kohta on siis nüüd teada. Ja tuleb kolmas võistleja. Kas see on Martin või 40? Martin Teetsov. Martin Teetsov saab ajaks 42.07. 1,5 minutit. Aga meeste gruppi võit on sinu ja saak on saak. Sellega ei vinguta. Üldjärjestuse kolmas koht sellises konkurentsis on samuti väga lugupidamist väärib. Aga järgmisena Tarmo Jänes, Rait Raidma võiks tulla. Ja samas võib-olla ka Eerik Leetma on noor poiss, kes jookseb seda lühikest maad kiiresti, et sellised pakkumised järgmistele finisseerijate osas. Võistleja. Järgmisena on siis kohal ongi Tarmo Jänes, 43.20, 59 saab lõpuajaks. Ja meeste 40. Gruppi kolmas koht on ka sellega välja jagatus. Aga jagamata veel meeste gruppi kohad. Ja sinna võivad teisele kolmandale kohale konkureerivad veel siis Rait Raidma ja Mihkel Tikerpalu. Reigo Kebjat, tema vahe oli pool minutit ka Mihkliga, nii et tema võiks ka veel siis siia heitlusse sekkuda. Ja loomulikult hea tähelepanek, et kes on lõpetanud, tooge kiibid ka siia telgjalla tagasi. Ja siis nüüd saab suppi nautida ja vette minna. Ja kui viimane on lõpetanud, siis loodame ka kohe auhinnakotid välja jagada. Nii, kas Eerik? Eerik on siis Raidust jooksurajal mööda saanud ja tuleb viiendana finisisse, aga juuniorite esikoht on ikkagi sinu, et igal juhul korralik saak, hea töö, rattarajal vanad tegid sulle natuke liiga oma väga heade rataste ja aastate pikkuse treeninguga, aga sa oled teinud ikkagi hea töö ja korralik jooksu aeg 10 minutit 2,5 kilomeetri peale on väga hästi joostud. Nii, kas järgmisena öeldakse, et Mihkel tuleb? Siis on Mihklile teine koht sellega. Välja joostad, kui nüüd Mihkel tuleb järgmisena üle finissijoone.
ja on Mihkel Tikkervalu meeste teine koht täna ja ajaks tuleb 45-40 Rait Raidma. Rait Raidma saab tulemuseks 46-38 ja meeste võistlusklassi kolmas positsioon on sellega sinu. Reigo Kevja jäi nüüd napilt sellest valikust välja, neljas koht meeste klassi ja vahe kolmanda kohaga mingi 18 sekundit. Ivo Kevastik, meeste klassi, meeste 50 klassi võitja, täna nüüd finishis siis. Kaksaselt pikaks on läinud vahe. Ja nüüd tuleb ka. Hakkasime juba muretsema, et liiga iga pikku võitlus oli siin finishi joonel. Aga järgmisena on Hargo Valavus, meeste 50. Teine koht meie ees. Ja aeg tuleb 52.09, jooksurajale kulus 13.52 on kõige mööda jooksnud. Vaata sellema. Nii, see on Ritve. Muidugi, tema on ju jooksja. Kuidas ma selle niimoodi valesti pakkusin, anna Ritve mulle andeks. Aga sinu tulemus on 57.11 ja veel teine tüdruk 294 Olesja on samuti jooksuradadel ju tuntud nimi, et kuna te rattarajal tulite nii, et sellega ma siis mööda paningi, et nii palju siis statistikast saime vetta kogu raha eest ja Olesjale lõpp tulemus 57.22 naiste võitja ja Ritve naiste 40 võitja. Ja järgmisena 293 Piret Lauk Olov tulemus 57.41 ja naiste teise koha saanud. Ja edasi kohe, nüüd on tihe andmine. Ergo Evisalu 57.50 ja Karis Söönurm 57.51, Laura Brett 57.55, naiste kolmas koht ka sellega saadud. Ja ongi, Raul on jooksurajal veel kohti parandanud. Või pigem jah, naistele järel annud ja meestest siis osalusest mööda jooksnud. Ja rõusab tulemuseks 58. Nüüd on Jüri lõpus kohal, me juba ammu rääkisime siin taga. Ja tulemuseks tuleb 58.34 ja 40. meeste kuues koht. Ja Urmas Kaidme 58.38 ja Mari Metsajär 58.45. Ja Marile naiste neljas koht, aga Urmas Kaidmele M53 positsioon siit sellega. Aga kõik on nüüd tagasi kohe kiiresti. Üks tihe finish ja võistlus läbi. Sellega on võistlusrajal kõik edukalt tagasi saanud. Ja kui olete nüüd lonksu joopi saanud võtta ja ennast jahutanud minuti, olge hea, võtke siis kiibid ka maha ja tooge siia telgi alla tagasi.